Mulai phon. Assalamualaikum, Abu Zaman. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, hana deuh-deuh lagèe nyoe. Ah, meunoe bi halok mita rezeki lagèe nyoe kan, dalam sibuk bacut na bisnis. Jak peumalaikat nanggroe. Hana bi peue bah merdeka nanggroe, nanggroe teuka merdeka. Inoe teungoh tapike nyak merdeka rakyat, ekonomi bi. Ekonomi. Ha, nyan bi. Mungkin cara ke ekonomi. Ah, meunoe bi nyoe insya Allah, karena di lôn uroe nyoe pun hana lôn pike laén, hana lôn pike masalah teuntang nyoe jih lé, bahkan lagèe beureugon, bahkan na nyang dari ngon itanyong lom peue abu nyoe merdeka, nyoe merdeka jih. Ilôn lôn pike meunoe. Bèk tapike lé bah merdeka uroe nyoe. Nyang bah geupike bu wali nanggroe. Inoe teungoh lôn pike uroe nyoe bi bahwa teuntang ekonomi. Nyang peurtama, ilôn aneuk miet ramé. Nyang keudua, lam peundidikan pih ramé, na mupeue lam peundidikan, bak dayah na mupeue. Dan nyang mantong ubeut na cit mantong. Maka jih uroe nyoe payah lôn pike untuk keumeurdekaan ekonomi rumoh tangga lé bi. Maka dalam hai nyan, ulôn uroe nyoe lôn pike nyan, maka jih kayém-kayém gadôh lôn bi hana meuho lôn jak-jak sabe kan. Ha, lôn jak sabe, ya, jak sabe. Kira-kira lam tiep uroe padum na meubutuh rezeki? Insya Allah abi, karena nyoe lôn na meuteumé saboh jalan, bahkan nyang geupuwoe di abi ureueng nyan dari Jakarta na saboh link abi. Na saboh link ureueng nyan nyang bahwa link nyan teumpat tadaftar menjadi anggota memperkembangkan ekonomi dunia. Bahkan uroe nyoe ka na di Indonesia bi saboh link nyan. Link nyan teumpat tadaftar. Ya. Kon judi dan kon link meujudi, kon link peungeut gob, kon link robot lagèe nyang ka ikot miseue. Ya. Nyoe link nyoe link bak tadaftar. Lagèe aneuk sikula idaftar bak link menjadi jeuet keu mahasiswa ataupun mahasiswi lagèe nyan. Ataupun dan laén-laén. Nah, jadi na meuuntông kan? Insya Allah abi na. Cuma deungon modal bacut pih lom. Cuma 16.000 cuma bacut modal. Ilôn teutarik that nyang pertama abi, nyang pertama, link nyan uroe nyan watèe lheueh lôn daftar, langsung lôn jeuet keu anggota nyan abi kan. Ilôn ka punya link sendiri sinan. Ya. Jadi meunan lheueh lôn daftar, meunan lôn diteurimong dalam bak link, anggota nyan, lôn ka memiliki link. Berarti lam tiep uroe, uroe nyoe ka na péng 200.000 nan? Leubeh abi. Oh, leubeh. Bahkan deungon link nyan keuh lôn bantu rakan abi. Lôn bantu rakan, lôn bantu sahabat lôn, lôn bantu keuluwarga, teumasok lôn, lôn bantu aneuk-aneuk miet, lôn yue daftar. Jadi aneuk miet nyan lheueh daftar abi ka na link droe lom, ibantu lom ngon laén deungon link droe nyan. Sabab inoe nyang pertama, abi hana bos. Karena inoe geutanyoe berdikari sendiri. Meunan lheueh geutanyoe tadaftar, meunan bai teubiet link geutanyoe, geutanyoe berdikari sendiri abi. Kan nyang maksud bunoe abi lôn peugah nyang po Jakarta, kon abi Lamizang, abi laén. Abi laén, abi. Abi Uno, abi ya. Abi Lamizang, nyang ya urus banyak. Abi Uno, kon abi Uno, kon abi. Nyan ka Jakarta tinggai beureukan kan? Jadi ka geuwoe keunoe beureukan kan? Jadi ka geuwoe keunoe. Ha, bahkan na inoe nyan abi. Jadi na keuntungan lah. Insya Allah abi. Bahkan ilôn uroe nyoe, ilôn teungoh nyan paih lôn tamong uroe nyan, phon, lôn gabong bak Abi Uno, deungon uroe Rabu paih, uroe Rabu lheueh seumayang asa abi. Meunan ban geupeugah cara beukeureuja jih, langsong laju langsong lôn keureuja abi. Dalam lôn keureuja nyan, sehingga lôn na dapat penghasilan uroe nyan, sekitar, karena 16.000 lam per ureueng, meuteumé ureueng ilôn uroe nyan na 12 droe abi. Sehingga lôn uroe nyan lôn miliki uroe nyan rezeki 128.000 rupiah abi. 128. Nyan cash abi. Langsong laju. Karena meunoe, nyoe kon nyang link, kon link nyang bayeue geutanyoe abi. Cash, cash meunan. Jadi meunoe contoh jih, di tanyoe lheueh na link droe lôn bagi keu ngon. Nyang pertama that lôn bagi keu Nur Masitah abi. Ha, nyan, sehingga jih dibuat. Yang kedua, lôn bagi link jih kepada Adi yang kerja bak rumah sakit Darussalam. Awak sampoh bak rumah sakit kan. Jadi langsung. Tapi insya Allah ureueng nyan mandum kana ka berhasil. Ka berhasil cit mandum. Bahkan na padub-padub droe rakan-rakan laén. Lôn selama sibuleuen nyoe Abi na 15 droe nyang ka icok manfaat dengan bantuan dari rakan-rakan sahabat nyan. Nah, ka jeuet tahimbau, soe nyang boleh, ya, soe nyang ingin mengerti bah nyan, jak bak Muhammad. Benar. Maka di lôn, sabe lôn peugah bak rakan-rakan sahabat lôn, meunyoe kira-kira ureueng nyoe ingin bergabung ataupun keuneuk tanyong peue mantong cara-cara jih, insya Allah lôn teurimong Abi. Sabe-sabe jeuet geutelepon lôn dan lôn bak jak bak teumpat nyan. Ha, siap lôn jak bak teumpat nyan untuk geutanyong permasalahan nyan pakiban. Ha. Jadi lagèe nyan Abi, hana that brat-brat meudeh. Nyang maksud Daud nyoe hana pikir lé masalah Merdeka. Hana Abi, hana tapikir lé, peue tapikir teuma nyoe aneuk miet ka ramé that kan. Ya. Geutanyoe pih ka tuha dah keuh, meunyoe tapeugöt lom buet ka hai lé dah, han tateumé pajoh cit lom. Ya. Teuma nyoe ka meurek-rek bacut. Abi. Nyoe lôn kira-kira baru sibuleuen, Rabu nyoe paih Abi sibuleuen. Sibuleuen, ya. Asa meunoe paih 30 uroe lôn beugabong. Oh, mula. Jadi lôn meunoe uroe ka jidong bak posisi lhèe, ya. Bak posisi peringkat 3, bahkan na penghasilan jih baru dua droe ureueng nyang geuék melalui tiga nyan ka geutelepon. Jadi na lam sidroe ureueng 258 ribèe Abi. Jadi dua droe ureueng insya Allah ka leubeh 500. Ya, meunan. Meunan. Berarti le lah berhasil. Insya Allah Abi. Tapi baru uroe nyoe, uroe nyoe baru dua droe ureueng. Mas, bak lôn tanyong, neutanyong bak lôn lagèe nyan cit. Pikir keu nasib droe lé. Ya, Abi. Jadi pikir keu nasib bansa ngon rakyat, droe hana bereh. Ya, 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 ya. Bahkan sikap droe ka beutôi. Maka jih Abi lôn ka lôn pikir uroe nyoe nyan nyang jeuet lôn peubuet ilèe sementara, karena hana mengganggu gob Abi. Hana mubacut pih mengganggu gob. Bahkan nyang le membantu ureueng laén. Ha, cuma nyang keuh nyang susah bacut ureueng tanyoe meunoe Abi. Kadang-kadang asal-asal mantong lheueh daftar. Geucuba lé, peue nyoe peue kon. Ternyata rakan-rakan geutanyoe na padub droe nyang cuba, bahkan saboh keuluwarga geucuba. Lheueh geudaftar, hana geupeutamong ureueng meusidroe. Cuma lôn sabe lôn peuingat, bèk tuwoe password, bèk tuwoe password, bèk tuwoe password. Saboh saat nanti watèe gob telepon, hanjeuet neupeuaktif ata gob lôn peugah. Jadi hana geubiarkan, geubiarkan. Bahkan si Abdul Karim sidroe nyang keureuja bangunan nyan. Sampai paih telepon malam nyan, lapan droe ureueng telepon, langsung geuyue peuaktif ata nyan Abi, sehingga kerepotan ureueng nyan payah peuplueng keunoe keudeh HP untuk geujak buka. Ka tuwoe geupassword. Teuma insya Allah karena password nyan ka lheueh lôn peuingat ureueng nyan, langsung lôn buka balek. Ya, ya, ya. Jadi lagèe nyan, nyan nyang bermasalah, taga laén hana. Salah droe kadang-kadang lheueh geutamong hana keupercayaan. Geupike kon, hana mungken teujadi nyoe, hana mungken teujadi jih juga. Ha, lagèe nyan ceurita jih Abi. Ya, lagèe doa beumulus. Insya Allah Abi. Rumoh droen bak neujak, kan. Berarti nyan rumus ekonomi nyan ka kawi, ka jeulaih, ya? Jeulaih Abi, karena meunoe, meunyoe laén nyang ta-eu ngeri tanyoe kon laén, sabab nyang bayeue link, nyang bayeue jih, peue nan kon, geutanyoe kan tatamong aplikasi. Nyang bayeue aplikasi, tabloe bak aplikasi, nyoe kon. Cuma link untuk daftar untuk nyan mantong anggota. Oh, link untuk mendaftar mantong. Untuk daftar mantong. Bayeue bak geutanyoe. Ya, bayeue antara perseorangan. Contoh lôn pak, uroe nyan, uroe phon, Abi, nyang keunong pembayaran jih bak lôn, keubeutulan lôn posisi jih nyang tingkat lheueh asa lôn tamong, keunong posisi lheueh mugreb. Langsung Pak Gatot, Gatot, ya nyan tinggai di bak beureutoh gunong nyan pun Abi. Kerinci, ya. Kerinci, daerah Kerinci. Gatot Sumorto lé nan nyan meunan keu leubeh kureueng. Ha, di nyan, oleh nyan awak Medan sidroe. Wak Nanang keu inan dituléh inan, karena inan, nan inan hana persis lagèe KTP Abi. Jeuet boh nan peue-peue galak aju, karena inan hana lakèe KTP. Semacam julu-julu lah. Lagèe julu-julu Abi. Jadi, Kon arti kata lagèe data lagèe KTP, lumbôi KTP hana. Hai na nyang boh nan hana nan. Na nyang boh nan teh toh. Na nyang boh nan 01, 02. Meunan-meunan mantong hana geuboh jih. Nyang penting beuaktif HP nyang asli, beuaktif. Nyan penting. Karena pakon nanti watèe jihubungi di ureueng laén untuk mempeaktifkan data awaknyan, karena jih watèe lheueh gabong mirah abi. Meunan lheueh gabong, enteuk mirah, bak teungoh jih mirah. Meunyoe nyan gohlom aktif sampurna abi. Nyoe contoh na bak jih inoe, contoh abi. Nyang mirah hana sampurna. Nyan contoh jih abi. Nyan contoh. Meunan geugabong ureueng nyoe, ijih mirah lagèe nyoe. Ha, lagèe nyoe mirah. Jadi posisi jih nyoe bak ureueng teungoh nyoe nyang bisa untuk memulihkan mirah nyoe. Nyoe keu ureueng nyoe keuh takirém 15, 16 ribèe. Kon keu geutanyoe, kon geutanyoe nyang jok link nyan keupada ureueng nyang posisi di teungoh. Nyan. Enteuk meunan cit, abéh geuteurimong nyan nam droe ureueng, na ureueng laén lom ngantoe, ureueng laén lom, meunan cit. Lapan droe. Ha, jadi antara jauh nyoe, nyoe meunurot bak sifeuet ureueng keureuja di yub abi. Ureueng laén meusaboh Jakarta, meusaboh di Indonesia nyoe. Ha, kadang-kadang na nyang 5 jeuem ka trok posisi ureueng laén. Ka gadôh nyan na siuroe, meudua uroe, kadang-kadang ka keunong lom posisi geutanyoe meunan lagi. Nyan. Ya, maksud hana nyang rugoe, ya? Hana, insya Allah hana rugoe. Bahkan hana jeuet tapeungeut gob, gob nyang jeuet peungeut geutanyoe. Ha, sabab ilôn meunoe lôn peugah, watèe geutanyoe taneuk ék posisi keudua, enteuk jibi tanda mirah kuneng di yub bahwa untuk ék keudua. Meunyoe geutanyoe gohlom taék keudua keudeh abi, han jeuet taposisi gob nyang mirah meunoe. Meunan lheueh taék bak dua, baru jeuet taposisi jih. Ya, meunan. Lagèe nyan abi. Meunan berarti sehingga ureueng nyang hana dipike lé keu mereka karena rumoh nyan. Nya, abi. Karena rumus untuk menciptakan ekonomi Nya, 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 nya. kepada rakyat, nya, kepada aneuk. Nya, nya contoh abi. Nya na sidroe rakan geutanyoe Teungku Harmaini nan nyan. Pernah geumeu'en bak, kayém geumeu'en bak rum. Ureueng tanyoe Aceh Timu. Yak nyan hana teujalok karena hana geutamong ureueng meusidroe. Sehingga uroe nyoe ka peuet droe ureueng nyang ka jipeutelepon nyan, cuma hana geupeuaktif, hana teusimpan nama, hana teubiet nama. Sehingga jieu di sinan siapa sponsornya. Keubeutulan lôn ditelepon lah lôn. Abu, Teungku Harmaini hana aktif. Rupanya nyan na acara bacut bak Hotel Hermes. Lôn jak seutôt, lôn peugah Teungku Harmaini, "Pakon hana neupeuudép HP droen?" "Udép kheun, teuma pakon hana neupeuaktif tagoe?" "Aktif peue?" Watèe geubuka nyan contoh lagèe nyoe. Nyoe peuet droe bi nyan. Peuet droe mirah nyan na. Nyoe yak nyan nyang jeuet peuaktif jih. Ureueng laén hana jeuet peuaktif. Meumirah mantong keu hana berhasil lah, mah. Hana berhasil nyoe keu nyoe bi. Karena nyoe hana pembayaran lah. Nyoe keubeutulan Harmaini nyang pat keunong nyang untuk peuaktif nyoe. Meunan trok keudeh, geubuka nyang teukeujot karena hana pernah geupeutamong ureueng meusidroe. Rupanya ureueng laén dua rakan-rakan nyan teugeusé, teugeusé, teugeusé sampai trok bak posisi lagèe nyoe. Ha, jadi inoe keuh yak nyan watèe trok keunoe teukeujot nyan abi, sampai geuklik, mandum geuklik, geuklik, lôn peurunoe cara. Hana lagoe lom teumirah. Ah, ka nyoe fotokopi abi. Nyoe fotokopi lôn screenshot, lôn peugah nyoe meunoe, lôn foto supaya nyan jeuet keu ileumèe ureueng laén. Ya, meunan abi. Jadi, lagèe nyan abi. Nyoe gèt meunan. Ya, gèt. Nyang maksud lôn ulang beutôi. Artinya, droen selaku panglima muda hana pike lé kemerdekaan. Hana pike lé abi, pike keu nyan ni. Keu nasib. Peumeurdeka aneuk miet lé ka. Lôn pike lôn peumeurdeka aneuk miet, lôn peumeurdeka diri droe teuh. Nyang peurtama beutateumé ibadat, nyang keudua abi dalam peukara peujuangan nyoe memang silaturahmi luar biasa. Lôn beureukoh gohlom na pernah na ngon ku di Kerinci, hana pernah na ngon lôn di Bandung, tapi uroe nyoe mandum ka na hubungan antara HP mandum abi. Ya, ya. Nyan Padang hana dupat-dupat. Lôn seulama lôn gabong nyoe, ka na 15 droe ureueng nyang dari luwa geutelepon lôn, geuyue kirém nomor rekening lôn, walaupun 16 ribèe phon abi. Tapi karena ureueng nyan mungkin dia kurang kerja deh. Jadi, nyang maksud jeuet tahimbau. Insya Allah abi. Wahai sekalian masyarakat Aceh, Ya. soe nyang jak meugabong deungon Abu Samad, Panglima Muda, Untuk bak tamita rezeki, jak bak Abu Samad. Mita rezeki. Kadang-kadang nyan neujak ju bagian modal, cit geupupri kan. Insya Allah, Abi. Meunyoe lam minggu nyoe lôn 100 droe lôn tanggong. Dan gak that kan? Ha, nyoe, Abi. Ilôn 100 droe siap lôn tanggong. Meunyoe soe mantong keunong posisi ureueng jih, peue keu keudeh u Jogja, peue Jakarta, peue Medan, pokok jih dalam kawasan Indonesia nyoe teutap lôn siap lôn transfer ureueng keu ureueng nyan nyang keunong posisi di bak saat nyan, Abi. Karena meunoe, hana treb kadang-kadang 5 minit ka meugantoe laén karena ka abéh ureueng, Abi. Ateueh nama ka lheueh geuteurimong lapan droe, nyan ka abéh ka iduek posisi ureueng laén. Bisa saja lôn lom keunong inan, nah, meunan kira-kira. Oh, meunan. Gét, gét. Gét, Abi, terima kasih ateueh pertanyaan Abi. Jadi, nyang leubeh kureueng nyang lagèe nyan, Abi. Gét, yang penting demi untuk kesejahteraan rakyat. Ya, betul, Abi. Aman, damai, adil dan makmur. Ya, Abi. Membanteras kemiskinan dan melawan judi online. Nah. Ya. Kalau zaman